Masih mioi bahai menakuigi arwoi benamini mane masida. Asumna hiri ko libatom pokpungak thokna nabagidamag jural samratna thauna phan song sunduna sarasa vi manai achanba tawangam madamatik mayai lamba laiga saba koba kan mong lang thengna angak pamatong ni asum thu tam khrabagum samrat ki thang koba gi thang machi ru kakhiram taseng namang machi kakhiwa haibasna koba gi matik mayai de maya ko adabu koba an baleram de mai hobo makai sa mayok nabalan pammasida samaratsu uselaba kobagi thang sokhiram adubu mikup asmaktada tompoksu mamit pangthoroktuna kobaga mayok nanaba hawalaklam Kobai kuchu thang irai lai na mangan mangan liba bakang na kanano haibdo aingon na thu na magkangallo na koi wihing na paraga mabe masara sabi sunnage na thu na laiba na koi di hing sawai koi ni puru talangon hange kallo bane hangjik te aingon na sangjabagi mo tamayok nage kallabadi na tuay adu mang mataragani nasam kinasakhang jadraba mioi bo in pok laga mioi bi khandraba hingsa bi saktam harau harau lawraga paral naramdam kang kong sain bada chau saruk yari bana hak nasam kanano haibudu ningsing jaw haiduna kurchu thang tamok mangan bani nasam kanano ningsing mangamdrabadi na thwai su mangan batai ai nang bu pap tagi aram kubam pi mga mamisak ni haibasi kangjo taseng namak tompok na hiri kondo na magi aman bakui laire adubu thamoy nung da orai jaru mikop adudagi paral du thokriba thogdok ching pom namak mamit na hek uhoba kasap mana na khanglami maram masimak na matam mamagi saknay raba paralan ni luching ba aduga ngasina sara sabi ga san mamanay oiriba koba asum malambi dalak na nabathem lam adugo tompok na panamak them jaduna su koba gi mafam dadi on baleram de ahoy na dum tompok lan theng na ba sem sar